Mähkmed Hagis esitleb Emmede klubi TV koostöös pereportaaliga perekool.ee. Oleme 9 kuud nende väikeste ilmakodanike sündi oodanud. Uurime ämmaemanda käest, kuidas sünnitajat aidata ja küsime kogenud paari käest, kuidas neil eelmine kord sünnitus läks. Lapse sünd on ime. Sünnitajal on enamasti palju kindlam ja julgem tunne, kui tal on kõrval keegi lähedane, keda ta usaldab ja kes talle sellel tähtsal sündmusel tuge pakub. Oskad sulle öelda, mida ootab sünnitaja üleüldiselt tugiisikult sünnitusel? No iga naine ootab oma tugiisikult eelkõige tuge. Ja see tugi on iga naise puhul täiesti erinev, mida tema just toeks peab. Et mõned naised ootavad seda, et neid silitatakse ja masseeritakse ja puudutatakse ja aidatakse läbi füüsiliste keha katsumiste nende lihaseid paremini tunnetada, et nad suudaksid neid lõdvestada. Mõni naine soovib, et temaga kaasa hingatakse, et talle kogu aeg meelde tuletatakse neid hästi olulisi asju, mis on eneseabi küsimused. Just see hingamine, lõdvestumine, et mõni naine tahab, et mees kogu aeg talle ütleb lase nägu lõdvaks, lase huuled pehmeks. Hinga ja jorise kõvema häälega, sul hakkab kerge. Kõike seda õpitud meelde tuletada nii on. Absoluutselt kõike seda lihtsalt kogu aeg nagu mälu värskendada, et mis on naisele abiks sünnitusel. Mõni naine vajab väga, et tugiisik teda lihtsalt kallistab, hellitab, lohutab, aga ka kiidab. Ja see jälle ennustab ja teeb naist natukene tugevamaks ja nagu väestab teda. Veronika ja Joel ootavad oma teist last. Oma väikest mängukaaslast ootab kodus 2,5-aastane tüdruk. Veronika ja Joel tulid Pelgulinna sünnitusmaja perekooli loengusse oma mälu värskendama. 2,5 aastat on nagu pikk aeg ja selle ajaga unustab nii mõndagi. Ja väga hea on meenutada ja meelde tuletada, mis ja kuidas peaks tegema. Et ma arvan ka, et sellist nagu kindlustunnet pigem juurde saada, et sellepärast tulime. Värskendada mälu ja... Jah. Aga kuidas teil, mis teil eelmisest korrast meelde on jäänud, et kuidas seal reaalselt tugiisikuna olla oli? Väga liigutav kogemus oli minu jaoks ja ega seal koha peal väga palju meeles ei ole sellest, mida õpitud, aga samas kindlasti on nagu hästi hea on see, et kõige tähtsam on see, et sa oled seal kohal ja oled nii-öelda kõrval ja teed, mida saad, et aidata. Ja mõned asjad, mõned nipid ikka jäävad meelde, mida on räägitud. Et minu jaoks oligi väga oluline lihtsalt see, et mu mees oleks minu kõrval. Et tegelikult ütleme ausalt väga palju ma sellist massaaži ja puudutust lõpus ei tahtnudki. Jah, täpselt sama siin. Valud olid lihtsalt nii suured. Aga et oligi see, et ta oli mu juures ja ta... Lihtsalt kui ma vajasin midagi, siis ta oli olemas kogu aeg. Inimesed on väga erinevad ja igaüks hoib väga erinevat abi. Eks põhiroll ongi tugiisikul lihtsalt olemas olla ja sünnitajat toetada. Mis sa siis seal reaalselt koha peal teha said? Mis sa seal tegid? See oli nüüd natuke ka tagasi, et ega ma täpselt ei mäleta, aga mida ma mäletan, eks ma olin seal kõrval, väga palju oli ootamist, sain nii-öelda aidata Veronikat voodist vanni ja tagasi voodisse ja liikuda ja hoida käest kinni ja võib silitada ja natukene massaaži teha ja erinevaid asju. Midagi keerulist seal ei olnud. Mitte midagi keerulist ja nii palju kui nii-öelda pähe tuli ja nii palju kui abikaasa oskas juhendada. Tõsuga tegid, mis naisel oli vaja ja mis ta ootas. Tegin, mis ta palus ja mida ise oskasin välja mõelda ja enamus aega oli ikkagi selline nii-öelda ootamine ja lihtsalt nagu kõrval moraalseks toeks olemine. Aga natukene sai ka nii tegevustega abiks olla, ma osun.
Aga kas ta peaks olema läbinud ka mingi spetsiaalse koolituse enne seda? No muidugi hea, kui tugiisik teab, mis sünnitusel toimub. Kui ta teab, kuidas tita ema sees edasi liigub, kuidas ema saab tita edasi liikumist aidata, kuidas emaka kael avaneb kõigepealt ja alles siis hakkab laps emaka kaelast läbi tulema ja hakkab sündima, et ta nagu tajuks kogu seda infot. Et siis on ta lihtsam hakata toetama, sest tugiisik ei tohi ära unustada, et haletsemine ei ole toetamine. Naine vajab ikka eelkõige tuge, positiivsust, toetust ja tegelikult naine tahab ka seda, et teda usaldatakse. Et iga tugiisik peaks usaldama, et minu naine on maailma kõige parem sünnitaja. Et kui juba see on hinges sees, siis tegelikult kõik ülejäänud tuleb iseenesest. Ilmselt sa nüüd lähed teist korda ka, et see on ikkagi sike lähendav kogemus ja et ikkagi ja, loomulikult, oli rahul, et kindlasti ei vahetaks seda millegi vastu, et see on selline ütleme elumuutev kogemus ja igal juhul kui keegi mul küsib, et siis ma kindlasti soovitan mehel olla kõrval. Mm-hmm. Et see ma tundsin, kuidas mu maailma pilt muutus selle ühe hetkega või ühe nii-öelda sündmusega, ühe päevaga. See, kes tuleb lapseootel ema sünnitusele toetama, on ema ja pere valik. Alati ei pea see olema lapse isa, kes naist sünnitusele toetama tuleb. No vahel on nii, et mees ei julge sünnitusele kaasa tulla sellepärast, et ta lihtsalt ei tea, mis seal toimub. Ta natuke pelgab seda, ta arvab, et see on midagi väga naistele. Aga kui ta juba perekoolis käib ja loengut abil ennast kurssi viib, siis nii mõnelgi meelsus muutub. Ja? Et nii võib juhtuda. Aga vahel võib ka sedasi olla, et tõepoolest naine tajub, et võib-olla parem tugi isik oleks talle või tema toetaja, hoopis sõbranna või ema. Keegi selline vahva ja armas lähedane, keda naine usaldab, kellega ta tunneb, et ta on vaba, ta on loomulik, ta ei karda seda, kes temale hästi mõjub. See ongi kõige õigem inimene. Koos on alati kergem. Rasketel hetkedel üksteisele toeks olemine teeb selle olukorra palju lihtsamaks ja ka häid hetki koos kogeda on palju suurem rõõm. Nagu te nägite, ei oodata tugiisikult sünnitusel mitte midagi üliinimlikku. Kui te kahtlete, soovitan ma teil kindlasti minna perekooli loengusse. Võib-olla saavad sealt nii mõnedki küsimused vastuse ja hirm kaob. Esimene puudutus, esimene naeratus, esimene kohtumine. Läheb aega, enne kui te päriselt tuttavaks saate, kel vajab ta kõige enam just sind. Armastav ja hell, kindel ja soe, esimesed 100 päeva selles maailmas hagis newborni abiga, et tal ja sul algas kõik armastusest